Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb twb saib txog kob tsov rog tsib tug tub rog Ukraine tawm tsam nrog rau ib pab tub rog Russia uas coob kawg nkaus, tua mos cov tub rog Ukraine phaj ib, ob, peb, phaj no yog phaj plaub uas yog phaj kawg na. Mas yog ntawd hnub no kuv coj koj thiab peb los mus sib cog mloog thiab los mus taug qab seb ua li ne phaj plaub no ho yuav muaj ceem raws li qhov peb twb pom kev sib ntaus sib tua nyob rau saum lub me nyuam caj qaum roob uas teb chaws Russia los tuaj txeeb cheeb tsam chaw no. Mas yog ntawd tom qab thaum teb chaws Russia tuaj mos tsib tug tub rog Ukraine no tag, ces yuav muab hais los mus ces cov tub rog Ukraine no swb rau cov tub rog Russia nyob rau cheeb tsam chaw no, ces lawv thiaj li tuaj mus hu cov tsheb tua rog hlau los tham tuaj mus npluav zaum ib, zaum ob, zaum peb, ces zaum no yog zaum plaub uas yog tawm tsam nrog rau cov tub rog Russia nyob rau saum no. Zaum no yog zaum kawg nkaus uas muab cov tub rog Russia nyob rau saum no sawv lawm du lug tsis seem ib tug, raws li peb pom nyob rau ntawm no. Qhov no yog qhov uas phaj tauj ntawm phaj peb na, ua ntawm tus ntoo vau. Tom qab thaum tus ntoo vau tag lawm, ces tseem tshuav cov tub rog Russia nyob rau hauv no, ces lub tsheb tua rog hlau los tham thiaj li tau txiav txim siab los muab cov no luam kiag, muab lawv faus ciaj no. Yog ib qho ua txaus ntshai thiab kuj yog ib qho uas tsis saib kawg nkaus na. Tab sis txawm li cas xij no yog tsov rog. Nej saib, tam sim no lub tsheb tua rog hlau los tham sab ntawm teb chaws Ukraine tab tom los mus muab cov tub rog Russia no txhub tsis pub lawv tawm. Peb pom nyob rau ntawm no ua tsiaj dog dig no tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kob tsov rog. Mam li qhov peb muab tham tham, cov tub rog tsis hais sab ntawm teb chaws Russia los yog teb chaws Ukraine yeej tsis xav ua tsov ua rog yog, tab sis yeej vim yog tej nom tej tswv hais kom yuav tsum tau ua, yuav tsum tau ua. Yog yuav muab hais los mus teb chaws Ukraine lawv yog ib lub teb chaws uas dawb huv tsis muaj kev txhaum txheej dab tsi nrog rau teb chaws Russia. Tab sis qhov phem tshaj plaws ces cov tub rog Russia uas lawv tsis paub dab tsi li, cia li raug cov tsoom fwv teb chaws Russia muab lawv quab yuam kom tuaj ua kob tsov rog no nrog rau teb chaws Ukraine. Uas lub teb chaws Ukraine los yog ib co dawb huv, ho cov tub rog sab ntawm teb chaws Russia los yog ib co tub rog dawb huv. Tab sis yeej vim yog txoj kev siab loj xav huab noj huab haus ntawm yawg Putin. Tam sim no ces yawg Putin yeej tsis muaj lub ntsej muag yuav luag tau, thiab yuav muaj rab peev xwm los mus fim ntsej muag nrog rau cov thawj coj nyob rau hauv ntiaj teb no. Thiab tsis tas li ntawd los tam sim no yawg Putin ces kev phooj ywg tu tag nrog rau cov teb chaws uas nyiam txoj kev ywj pheej nyob rau hauv ntiaj teb no. Tsis tas li ntawd los chaw txiav txim plaub ntug nyob rau hauv ntiaj teb no yeej tau ua ntaub ua ntawv thiab tshaj tawm ua moo zus hais tias yawg Putin muaj kev txhaum txheej nyob rau kob tsov rog no. Yog li ntawd hnub twg yawg Putin tawm rau cov teb chaws uas muaj txoj kev vaj huam sib luag, ces yawg Putin no yuav tsum raug ntes xwb. Qhov no ua rau yawg Putin poob ntsej poob muag loj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no, uas koj yog ib tug thawj coj ntawm ib lub teb chaws uas sawv daws yeej cav nroo ntawm hais tias yog lub teb chaws uas zeeg ob nyob rau ntiaj teb no, tab sis luag ho tshaj moo lug hais tias yuav muab koj ntes kaw thiab. Tsis tas li ntawd xwb, raws li cov peb pom nyob rau ntawm no yog teb chaws Ukraine cov tub rog nyob rau hauv pab koom phoom thib peb thiab koom phoom thib 54 uas tab tom tuaj mus soj ntsuam tom qab thaum cov tsheb tua rog hlau lus tham tuaj mus tua qhov chaw yeej tub rog sab ntawm teb chaws Russia uas tuaj mus nyob rau qhov chaw ntawm no muaj kev puas tsuaj puas ntsoog tag. Yog li ntawd cov tub rog Ukraine thiaj li tau los mus soj ntsuam xyuas seb ua li ne tseem tshuav pes tsawg leej uas tseem muaj txoj sia nyob rau ntawm no thiab tshuav tej yam dab tsi. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej saib cov ntoo nyob rau ntawm no na, muaj kev puas tsuaj tag yom, tej phom no raug faus av tag li na. Muaj ceem tiag tiag cov tsheb tua rog hlau lus tham sab ntawm teb chaws Ukraine uas tua lub khaib cov tub rog Russia nyob rau ntawm no. Nej saib tej no, lawv tej qhov taub lawv ua zoo npaum li no thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis yog dog dig. Khawb cuag npaum nkaus li tej nas kos khawb toj ntag los yog khawb teb ntag, ua zoo npaum li no lawm. Tos cov tsheb tua rog hlau lus tham ne tua npaum cas los tsis ua cas na. Raws li nej saib qhov no, tsis tas li ntawd los nyob rau tag nrho cov tub rog Russia zaum no ces tsuas yog seem tib yawg no ua noob nkaus xwb na. Ho dua li cov ces tus noob tab tshuav tib yawg no yog yawg muaj hmoo, lawv thiaj li ntes tau yawg no los xwb. Yawg no ces muaj hmoo no mas na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, es peb mam sib ntsib dua.